Cosa facciamo? Mettiamo tutti random? Dai, Brandon Brandon, diciamo Brandon Ok, Brandon, ok Ok, avete pepe al culo, eh Eh... Tanto io faccio schifo a sto gioco, se non c'è i taci io faccio schifo Ma tu se vi spacco la faccia guggiala Ma che sto coso, che sto coso Vabbè, comunque se salutiamo è carino, eh Ciao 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 Ci sono io Non lo so Non lo so, non so di essere leone Ficco Allora, Giaffar è quella di colore Di colore Di colore, le colonie Ah, non mi ricordità, non mi ricordità E mi sei incastrato il tasto, porco Mamma mia No, ahia, dai Mettiamo, gli sei incastrato il tasto Ok, si è scastrato, però Eh, sì, ma quella era Messi, non era già fa Non so, però tu mi hai picchiata e allora di conseguenza t'ho picchiato pure io, no? Ah Tutto scuso, tutto scuso Ah, posso farlo anche cosa? Ma tu che zumpo Mamma che casino, non si capisce un tanto Allora, visto che loro non lo sanno Ah, perché vola questo? Ah Sì, sì, è quello col cappuccio della mia pelle Praticamente, della mia pelliccia E questo è un ruspa E questo è un ruspa E questo è quello di colore Tommini di chiesa Aia Crettino Mardendo in testa Mamma mia che casolo Andiamo a governare Aia Aspetterò che muoio, no? Tra di loro Un cavolo Fa che io urlerò No, ho sbagliato, ho sbagliato Ok, sono vivo Eee, poi Mamma fai Datemi un'arma Dai, gioco Non ti incastra il tasto di merda, dai Ah Dai, madonna Che giocisti Di merda Mamma È un'arma? Aia Aia Dai, che mi si incastra tutto Pianerrimo Fate Pianerrimo Eh, ok La katana È sempre ben accetta Se non sapete cosa regalarmi Il mio compleanno Regalatemi una katana Parca tro Ma con quale schiacciato è incredibile Eh, oh, anche a me è successo Ma porca tro Brava, volevo già a farmi l'indicato Ma cosa, io sono quella Sempre ruspa Non sei quella verde No, chi è quella Ah, giusto, tu sei ruspa Ma se ti eri in partita Ma avete anche capito chi siete No, io non l'ho capito È bruttissimo sto coso Ma Messi, tu sei me Sei la mia pelliccia addosso Eh certo Messi, tu sei me Eh sì Sei la pelliccia addosso, no? Che brutta idea fare random Ah, Brandon No, secondo me è bella come cosa Così non sappiamo che cosa siamo Così mi dice lei Ma non è vera Ma questa si è dimenticata Ardanno a casa Non lo fa, non lo fa Guarda, non fa danno È inutile Non manco io sto prendendo nulla Da mezz'ora, tipo Eh, mi cotto in compenso Si fa colpendo il mondo Ah Aia Durdo, molto maschile Siamo due donne Spacco la faggia Aia Che conosce meglio la sua parte femminile Brusto Sbagliato, sono seduto Ok No, no Buonca paletta Andiamo a governare No, vabbè mi stanno pensando malissimi Andiamo a comandare Boom No Aia, aia, aia Aspetta che c'è Ok No No No, no, no Ok, bomba Bomba Ok Ho fatto una schiacciata sulla pallina di Jafar Che è detto Ma no, sono le mie palline Sulla pallina di Jafar Ma come cretina Ma lasciate perdere No, no, no Ce la puoi fare Ce la puoi fare Bella Io credo in te Non è vero No Polta Ce l'avevo fatta Il recupero Il recupero Non ho conto inutile giallo Ehi Bo, tra l'agra Con il definitivo Eh, dai cacchio C'è una spada Che vale otto persone Ma se vi pungolo E' un martello comunque E' un martello comunque Ma sei un minimo leale Ma donna se Se vi pungolo il Qward Sei peggio di una zanzana Un giorno che incazzosa Donna se vi spacco Ah, ah Gialla però Collaboriamo un attimo Che qua Eh, c'è un gialla Non so neanche chi sei Celina gialla Porca Se mi arriva a yellow Allora No, porca miseria Il mio attacco caricatore Era più possente del suo Eh, beh Ma c'è la mia tecnica Ma no Ce l'avevo pensato A come farlo A scrivarlo E' stato inutile Chi è quella cosa? Cosa? Come? Quando mai? No No Ah No Dominate Ma come fai Messi a essere a 6 Me lo spieghi? Non lo so Ho fatto un recupero In questo Ho fatto io essere almeno 2 Che me lo fai Ecco E' no C'è vero Che hai detto che ho fatto il recupero Ma scazzottissimi Non è vero mai Mia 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 No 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 Che bello Perdere l'arma Mi date Mi lasciate Grazie Cosa Mamma porca Mi lasciate qualcosa Grazie E io aspetto qua No Filca un tasto inutile È stata nel menu Mamma mia Paura Panico Stavo tremando tantissimo Fatto casino Sì abbastanza No Ok No Eh vabbè Gialla Sei inutile Fini questa gialla E tu che fai tramontare Ah no Ho sbagliato Ok No Ok No Ma me si sa Sei cattiva Eh Cioè io ero appena tornata No Devo lanciare la pompa Prima di finire L'ho saltata con questa cosa Fiera Ma a me si sei cattiva Che recupero l'ho fatto Sei cattiva Guarda Una volta che mi sono impegnata Proprio Mamma mia Tu mai voluto dare il soddizio Con le danni in testa Io non ho avuto niente Tutto da Come cazzo Perché sono quello che ha preso Meno danni E che è morto più volte Come merda è possibile Perché sei caduto tante volte Ma quando male Allora Cosa potete fare Random o che cosa Brandon Io Brandon Finchè io Mi capiterà quello giusto Lo so Eh certo Io voglio asuri Io lo so Ma va a farcuno Ma cos'è barrazzuno Ma no Siamo identiche Ma la gialla di merda Allora io sono scura Io sono gialla Io sono gialla Io sono gialla Mi sei Io no Adesso sarà un casino Ma perché Mi capite L'unico personaggio Che mi fa cagare Su sto gioco Ma perché mai Ma non ne beo Ce ne saranno 20.000 Che fanno cagare Ma sei cretina No Sei suicidata Ma sei difficile Ma sei impazzita No Comunca mi casse Mamma mia Allora Ma che fanculo Non so chi sto menando Siete uguali Manco io Io sono gialla Gialla Ok ok Allora mi accanigli Ai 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 Siete uguali Ma non so chiudere Ma non so chiudere Ma è sì Dai Lo scontro Vincere La vita Mamma mia Che casino Pistole di K In testa Piene Mamma mia Sniper Eeeh Porca Mi si era l'arma Siamo già farlo Aspettiamo un'arma Qua Ok Ma ancora Sbagliato Sbagliato No La strada mi serviva Sì ma le pistole di quell'anza Sono più potenti Ok Quest'ascia sono migliori Che cazzo No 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 mi sta allaggando a merda Calcola mi sta allaggando a merda Mi tenete all'asporto male Approfittiamone Eeeh Allora Con dolcezza eh Mi dici Guarda ti sto per uccidere Io ti ringrazio E poi muoio Ma quando Ma che Non ha difesa gialla Non ha difesa Ok Allora Vabbè ci siamo proprio presi Giafar Sì Una cifra Aia Sto personaggio è pattume Parratta fai schifissimo Ma dai Io preso Ma dai sì Ho saltato Tanti Sì Io ho funzionato Ma come è successo Io non ho visto niente La tattica Sì C'è Aia Come lo sai già far Aia Spiace Devo recuperare punti Eh pure io Non lo sare Cretina Ok Ma che Aia Un po' zitta No Ma cosa stai facendo E io ho fatto il pelo Con la granata Ok Madonna È stata colpa mia Perché l'ho mollata Da sola Ok Ma Te lascia scoreggia Io non sto capendo È un ascia a motore Devo ancora comprendere come Ma è così No Non mi farai male Io morirò in modo dignitoso Adesso cado Ah e dai Spocco Ecco io sono andata in mezzo Mi sono presi cazzotti Di entrambi È stato fichissimo E sei stata brava Ti sei sacrificata Allora No Io che hai messo Seriamente Riusciamo a colpirci Una volta Ma no Ma no Ma che culo ci avete Ma guarda che culo è No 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 Ok Ma basta che non Ma no Messi Messi Vergognati Non si attacca alle spalle Messi Maledetti Ma allora bisogna pulersi bene Che messaggio stiamo mandando I ragazzini Che forte Piacca un puttato No sto personaggio è patto Un'evera mente Allora Già fare Eh Allora Lo spacca Non mi ruppate le No Ce l'avete un po' di dignità No E poi Sì vabbè Se ce la faccio Sono io Ma ma come Quali precisione Tornato a già far Lancia Ma compiti Sì vabbè Nella capoccia Va bene Nel coppino Ahia Oh già fare 20 stava Un cazzotto sui denti Ma che ca... No Madonna che personaggi inutili No Ma ero io Ma non mi sono mossa Perché pensavo che eri te Come ma Ma sette ore che sto Allora che sto Ma no Ce l'ho commessi Mi ha dato un cazzotto Nelle gengirre E ho convinto Che ero io Ho saltato Unicato brutalmente Allora Io non ho neanche le armi Sveglia clamorosa Arca puttana E Ho sbagliato E vabbè Poi Ok Questo personaggio Pattume Andiamo a farla Io starò qua Vivo qui Va bene? Ah ti ho puntato A tutto il cu No No Ma che cazzo è sta mamma Mi sono fatta qui schiacciata È stato bellissimo Ok Dai ma che palle Eh grazie Sei immune Non hai scelta No no Nel senso che appena atterri Non ti picco Intendevo Eh ma tanto c'è sempre l'immunità Cioè anche volendo Non potresti Ma non è vero A me è messo Con quale imbalzo Che mi ammazza Cioè È vero mai Donna guarda il pallonetto Mamma mia Sì è stato fenomeno Ma no Ma è sì Sputami un occhio Quando ti becco Non sta mai Ecco Questo è un altro motivo Per cui non mi beccherai mai Tipo Vaffanbrodo Devo prendermi gli sputi Dei occhi Ti è Sì è cattiva però Potevamo alle acci Ok vai contro già farlo Vai contro gialla Oh ma che è sta mafia No no dai io Contro gialla Ok Vediamo contro gialla Ma io non mi fido di te Perché tu molte volte Dici oh facciamo questo E poi mi metto No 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 fidati Ecco gli altarini Che si scoprono Sono così fa Ma dai ma in mezzo a due Ma come cazzo ho fatto Era più difficile fare così Che prenderle Dai Ci cado su io Ecco Ecco Qua si è chiamata Proprio bene No Nade giù Mer Via bella No Bella Stata brava Ti faccio i complimenti Brava Grazie grazie Possiamo fare un random che non mi dia gialla Va bene Va bene Proviamo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti